Hai guys, ini part 2-nya aku bagian membersihin ya guys makeup. Tapi itu tuh kayak oh my god banget. Bentar aku ke kamar mandi dulu ya. Aku udah di kamar mandi tinggal bersihin muka. Pakai sabun. Harus cepat-cepat. Coba tunggu ya. Guys, ini udah wow. Jadi bersih lagi muka aku guys. Subscribe.